mayambo ahanba makthada kanglele pungori channel gi makedagi bisok khairakpamna taram nokchari channel asina ngasisu tabada ki tujungba phawraba subscribers nga thabira powari ama mayamda kudol tamjage haiduna poduna laksari wari asi lithok charapa matamda soikiba langkiba kaya yarabosu mayamna nusibiduna ngakpiu haiduna hajari aduga amana channel asibu mapung phanba matamda sarugya biboina adomadamna like amadi subscribe share to biram haiduna jari subscribe to matamda bell icon su on to biram mathangi wari thaglapa matamda adomadamgi phone da phangna bagida adu de wari se hongna ba tokjaraki thogdo se ngasidagi na sahi tari muki mamangi wari ama khangni ai gaming nitish kawi matam adu dai khoisu inkhalakpa matamgi ingaw ngaw ba haiba doirami ai khoisu nisha pusadi pakna sadi tabadabu marak te yudi khara thai aise class 12 loisilaba matungda college tamba horapa matamda babagai magana aise college chathok chasin nungaina bahadana gari masa amadi leibirami asumna khoisi kumai arau se dumak lemna tharaktri class 12 thaba loisilaba matungda khoisi hana gi high school apta pulakpa imana ba singa se reunion amutang tausi adana khoisi reunion tawrami matam madu dai khoisi yoksangmaya sukhra naksilakpaga thabal sumaya mama lakadori bani high school apki imana ba puminari ba singa dusu ai simot aduki matik yamna sane imanaba singa duna handaki thabala sidi yoksanga sida phajana nai khaira si adana imanaba singa hairami ai su yai toksi adana ai mayam asi wari watai khara sana duna ai sinumitum madi saksa jana ba tawraga ai si yum da halakpane maduda ai si yum da hala aba matamda baba gai magana su yamna satmalle hadana yamna kanangang lakhi maduda ai nasu baba ima khara sa thokotop tawdraga di yaro dawri ai su angang natrabani college tamsilabani aduna kumai arok se khara satraga di yaro dawri hai second wa banati salo tawbadabu yamna hemalle haibagi wanida baba hemande se nawai akhuna class 10 thaba matamda boarding da dum lairakpado isa yamna hapu hana isu sui yamna hinade aduna hojiti college tamlabani na kashu thoina su kumai arok se sathokotop matamda kashu hena kaiba laitabra haina wakhal khalli Woine kumai raubudi kashu thoina sathok sasin tawba matamda kaiba laiti farese dubu satpa taraba su nang nasana nganna hanjalakadabani haujikangi nahasina thakpi sabi tawriba pumnamak singasi padi kaya thoina pamboi deko hoi baba adubudi ai sui sana khangjaida baba hoina pamdaba poto ai ngasi phawbada tawdri tasengna hairabada ai si yusu khara yamna toina thaktabida sahi amagi manungda murak anirak khakti thakpadi horabani adubu ahalsingi mamangda yu thai habadi matau karamna haigani asu yu thakti haidana adu makhum lai masigi matungda khoisi kumhai arau yoksangi matam asi yorakle yoksangi matam adu da laikai gi imanaba noksa hoina su yoksang koiba salusi haidana ai khoisi adu kimatik yamna koiba salami yoksang manu hairadana kumhai arau thabala si so adu kimatik yamna lai thabala si sulem namata thaba tawda khoi thabal adu mak song si haidana imanaba singa kai keno khara hainaraba matung laika gi imanaba amagai ga sipla puna salami laika gi imanaba si sadananda kawi numito nongsu khara mangi imanaba sadananda su mahaki gari puthorak lage aduga pula puna saminarasi atopa laikai dagi imanaba ani masu ai khoi ga pula puna saminaga bani haidana sadananda ga ega si horaga salami sadananda na heraki bye ai khuna sakadori bala mase khara di lapiko lap taraga suyari ke doboge kumai ro matamni lapa nakpa amata thiragumsi hoine adubudi sakadoroba lairabani ado pharisi salasi haidana sadananda ibani se lakpani thangnaba laikai da lakpa matamda imanaba singasi suloisilamdri makhusu thangnaba laikai dagi mamanaba amaga muklauki saidana ai khoi manga plap sakadoribani madudai gi sada sumna su phawjarami as ai khoi manga sapase ai di sa se kaya thoina so haidi hainadabani manga sapasi mamang thaki matamda gi hauna manga salakpasi sa si mangol di pang oiraktabani asumnai su wakhalda khallaga imanaba sadananda daharami sadanandana khwaidagi angang oibado nungtuma ma hekta pahalaga dumak laasi kashu thoina su wakhalda khanjilunuda mamang matamgida lagi tingi kai keno khara thajanabagi wani haujikangi matamdadi kaya thoina so asigumba thodoksinga si thajabingai kanagumba mata laitrabani hoi khara kanagumba khara na thajabagi wani aidi kaya thoina su thajaboide asumnai khoisi wari watai khara sana duna imanaba ani si sulakle sadanandana hairakhi
Nitish, nangi gari sida moigi mamanaba ama tonglakkani haibado adu pulap tongminaragera natraga ngasai ibani si nangi gari da pulap puna lakminabra aigi gari asida pulap puna lakminabra amadi tawrambana di phabani hoinhe adu su tahodre phare se aikhoi sodum chalasi haidana aikhoi se adumak lakli aikhoi na thabal sakaduriba jaga se khara sulapaga mafam ase aikhoi su yauna bohna ba matamda pungkhai muki sangdi sangani haidana hairami maduda imanaba sadananda sisu aidi horel thabal chongba loisilaba matungda ada dum tumlaga lebra khangpoti nangdi karige matam asi thengani haibagi wanida hera kyam lapalamni ge numidangi matam asi dubu karino gari thoina chanagadaba nati adum gari se phalauna thoragal adum lakpa yanida yabodi yagadaba hoise sanaba tawrasi hairaga aikhoi manga si plap chapminare aikhoi na kombada loba lakpa imanabam anido makhoi gi thangnaba laikai mamanaba amaga muk logadabado imanaba aniduga makhoi ani plap tongminare aduga thangnaba laikai imanaba duga iga plap tongminaraba matungda maga iga si plap lakminabani imanaba sadananda di mahak mathanda dumak lai aikhoi na sum lakpa matamda mamang thakki matamda kasu thoina sum mafam jaga si wakhalda khanjiluba tarudana dumak satpani adubu mafam jaga se aikhoi na lakpa matamda isada kaya haning baibado iramde sum nai khoi se prap chatlaba matamda mafam jaga se aina su gari si mamang thana thawbani mamang asida kana gumba nupi makhra laptakna lambi mayai dudak tubat samlaga sakhibado ai sai phet urakpani maduda karino hadana isi wakhalda su khallaga seminariba imanaba singaduda isi gari khamlaga haipisu makhoida hangi maduda seminariba imanaba singadudi kasu thudokpa mata udi haidana makhoina soiraklami maduda ina herangai khoda sida kana gumba nupi ma phalauna sakhibado ai ngasai nate da hauji ni haktangi mamang dori banida khara laptakna bodi ui adubu hauji khara nakslaga yingluba matamdana kana gumba mata leiramde kamaina tawribano yare se nangi wakhalda keno khara khanjilaga ubo irambasu yai bai aigi wakhalda khanjilaga uba nati tasing na ubani sadanandana hoiba yare se sanaba tawrasi matam asi thengleba thabal amuk hauge hairani haidana se prap laklei imanaba singasi sunangi namita saran turan ubo iramba yai kasu thoina wakhalda khanjiluba tawronu haidana ai khoi sedamak lakpani asumna thabal mafam asi yauri asi thabal choningba gai sa se kaya thoina mata phaurakte ngasai ukhiba nupido tasing na gi sada mitadam uduna leire tasing badi ai silagi tingi matangda khara su thajagan ba misak ama khakni aduna mafam jaga se sunga sai ukiba mayam pumna maksimado thabal mafam da isi laira basu isasi thabal choningba kaya thoina phauraktre ai bung sai ukibado tasing na mira laira ai isasi samamna baibado aire as kamai tawni sidi asi hairaga wakhal khallaga leiringai matamda sadanandana thabal asi khara thuna chonglaga yumda hanaba tawsi haidana imanaba sadanandana hairaki maduda isu thabal asi chonglaga wakhal asi khara nai thaina ba haidana isi thabal chonglami asumna thabal chongluba matamda thabal gi raga sinungai khalaktana isi adumak chonglami far sap loiraba matungda isi mapalda tholaga ngihaktang potharingai matamda imanaba lakminariba makhoi mari asi yu thaksi haidana yu su khara thaknarami aidi saba khaktamak yaurami asumna thabal asi muk haurakpa matam maduda laiminariba imanaba singaduna thabal asi loiba phawba song asi haidana makhoina soiraklami ngasai makhidi thabal asi khara thuna yumda hannaba tawsi haidana hairakibani adubu yu su khara thaknarabanina thabal asi loiba phawba leira si haidana makhoina soiraklami asumna masigi matungda thabal asi muk haurakle makhuisu thabal asi songbo somuk sangnakre aisu thabal asi ngihaktang leiraga songba sanglaki haidana aisi adumak leirami asumna leiringai matamda ngasai aina lambida khara mami sami oina ukhibu nupiado musin muna thabal marak asida kanagumba nupi ama songbagumna aisi mami sami oina mu urakpani tasengbadi ai yu thakpanate aduda aisi kanano haidana muna yengsiluba matamda kanagumba matamuk leiramte kaino da ngasai aina ukhiba nupi adubu haujik aina sorok asida sorokta ukhiba nupi ado thabal mafam asida mu ukhalakliba masibu tasing ai gimitta uribra natragana karino haidana wakhalda su khalli asumna leiringai matam asida isi amuk yengluba matamda leiramdre tasengbadi nupi ase ai gimitta seran turan ubo irami
Adubu seran turan ui haibagi wani aigi sada urakliba mayam pumnamak singasi ngasa aigi wakal da su kiba mayam singaduna maram oiduna urakpani. Asumna isi thabal chongba su sangle. Thabal chongba hek sangba matam aduda laiminariba imanaba singasina su thabal asi pungloi loigadaba khara watlingai matamda imanaba Sadananda si masa nungairaktre. Ngasai thaksin chaching kiba mayam singaduna chongba phanba tawba matamda saksu charaga yusu thaksin kibaga isasi nungaitre haidana mahakna soiraklami. Asumna imanaba Sadananda si mahakna masa nungaitre hairakpa matam aduda aikoisi mataida thoklei. Aduga mahaki masasi handoraklei. Aikoisi kaidoba yauragi haidana imanaba singaduna mathang hangnarakpani. Maduda imanaba Sadananda si masa nungaite haidana ground nakal amada aikoisi napi ngata hobo nakal adomda aikoisi hiphalami. Asumna imanaba Sadananda si gyan tarakpa ngaiba matamda thabal asi pungloi loisilli. Aikoisu yumda hannaba tawrasi haidana mahaksu gyan laklaba matam aduda yumda hannaba haidana aikoisi marang tawrakpa matamda imanaba Sadananda do yudu ngaubanina mahaki masasi garido phajana thauba ngamgadaba mande. Kanagumba amana thawlaklo aigi sasi gari thauba ngamgadaba mandre haidana Sadanandana hairakhi. Aisu hoi haidana garido aiga maga pulap tawminare. Aduga ngasai aiga tawminarakpa imanabado mahakna Sadanandagi garido thawraklei. Asumna gari si thawrakpa matam aduda tungthangba sarukasida imanaba Sadananda si masasi makok yamna ngawi haidana muksu aigi sasi khangpai paisilakpani. Nungsit ayingba si masada khara yairakpa matamda mahaksu masasi gyan khara laklei. Asumna ngihaktangi matungda imanaba Sadananda si gyan taraktuna mahaksi aigi gari maningda yamna phajana tongle. Adubu wa ngangba matamda layingdi khara phairi. Asumna ngasai aino kiba lambidugi mataida nupi ama sorok mataida lan thoklaga sakhiaba jagada yoraklaba matamda imanaba Sadananda si masilda nupi amaga wari watai sanaribani haidana sorol yamna lonba horaklei. Maduda aina kaidaurage kanagano nanga wari watai sanaribado hairaga imanaba Sadananda da hangluba matamda tungthangba sarukasida nupi ama tonglai. Mahakna ise kanano kadaidagino haidana hanglai haidana Sadanandana hairakhi. Maduda isu isasi ingangakle. Karino haidana tungthangba saruga somsida yingluba matamda kanagumba amata hek lairamde. Hai kaidaurage nangbo tungthangba saruga somsida kanagumba amata laisu laitana nangna gari maningsida tonglai hairibasi karino. Sadanandana tonglaibasidi tungthangba saruga sida lairisi udabro haidana imanaba Sadanandana hairakpa matamda isi isasi ingangakle. Gari singi hak khami. Asumna khamlaga yingluba matamda Sadanandana itaw nang aina haisi thajadrabo tu yengu tu haidana isi yingluba matamda kanagumba amata lairamde. Tawriba mong matawsing asida igi sasingaksu yamna ngaklei. Sadanandana hausi waida lairamba daina kanagumba matamu lairamdre kamaina tawriba sidi. As nang suba pura berane namita saranturan usilaga nang su nupi masida sida lai hekta hajali. Lakminariba imanaba singadusu kaidoba yauragi haidana makhoina su hanglai. Maduda aikoisu hauzik ngihaktangi mamangda imanaba Sadanandana kaikeno khara hairakhiba mayam singado loina tamle. Maduda imanaba amana Nitish amasi yusu khara ngaukhrabanina mamita saranturan uba oirambasu yaida lause garido makha tana thauraga yumda hanaba tawrasi haidana aikoisi garido makha tana thauraga yumda halakke haidana hek tawba matamda aigi gari si start hawa haiba yakidre. Kaidaurage haidana aikoisi start adu yamna hawdana yinglami. Adubu gari si start hawbadi yaramde. Aikoisi kaidaurage haidana yamna ngaklei. Asumna lairingai matam asida gari asi start hawge haidana yamna kana indana hotnarami. Adubu gari si start hawa haiba yaraktaba matam aduda imanaba Sanathoi kauba amasu yawi. Imanaba Sanathoina thori puraklaga singsaibro thori di kaidage uhoine adusu summini. Asi haidana aikoisi lairingai matamda tungthangba saruga somsida kanagumba misak ama lakpagumna suru nairaga makhol khara su tholakpani. Maduda aikoisi kanano haidana tunglai tholaka yingluba matamda kanagumba amata hek lairamde. Imamamba marak aduda thabal asi su adumak thoklibani. May ising sengbadi oide. Khara laptakna kanagumba nupi amagi matawgumna masasi aikoi tamna sumasum lakpagumna isi haiphet urakpani. Maduda karino haidana isi haiphet muna yingsiluba matamda nupi ama aikoi tamna laibado aisi uraklei. Maduda aina imanaba sing aduda sumna soirami. Ada tungthangba saruga somda laibasi nupi natro.
asuk thianglaba matam asida nupi mathanda hekta aikhoi tamna tapna tapna laibasibu kaidobaga yaurabajano Sanathoi e phanadum phare nupi naga nupi phangdabana hekta hairaga hekta koisilage ai taunuko nangi katukaran adugumba tawnu ahingi matam asida kanagi nupi lakadoribano masigi mafam jaga sing asai aina sulai tingi kai keno khara nupi ma mase marang oina gari gi mamang thangba saruga som sida thatlaga soroga silalaga sakribani e adulala sakraga kaidorage hojikangi matamda bulai gi tingi amata leitrabani as itaw nang sodu di hainuda kanana khangba laiba nupi se lai oiram labadi as itaw hojikangi matamda lai gi tingi amata thajadese hairaga wari watai sanaringai matamda yeng thorakpada nupi do lairamdre ai khoi se kari no haidana isa si ingangai maduda sadanandana asi yare kaidobage khara thuna sanaba tawrasi isa se nungai taba sumasum hengalakle kokasi su yamna ngawkhalakle haidana ai khoi se prap gari si start hauna ba haidana tawbada su start ase hawai ba sunya yaraktre asumna wana lairingai matamda ai khoi se gari achoba ma lakpa ngairame lambi asi su hingi matamda kana gumba mata su lakti lam hangoina su tawi nakal da matai thangba saruga somsida labuk masa laiba natana kesu thudokpa laiba nati aikhona chalaiba jaga sita sen hairagadi lambi su khara sikpa khara su samba jaga ni haibadi main road takadaba jaga madugi jaga khara nakpa jaga oigadoribani mayamna thaunariba main road adudi sidagi khara chalaga lairibani madugi mafam jaga du phawba aikosi thauraga lakadoribani adubu gari si yakhidaba matam aduda aikosi ingagakle imanaba Sanathoina nagi gari gi thaudo yauribra amta yengudana thausi su yaurami maduda Sanathoina gari su laiba ikui gidri aduga gari si yadriba sinna karigi as khangdre deibo mafam jaga se kanagumba ama sida thoga tamnari ba habadura gyaminga tadre gari se kasu thodokpa amata su tawdabani samba khopa kari gumba amata khu thadri bani adubu mafam jaga sida hekta sigi mafam jaga si yaurapa kana sida ngasai su katukaran ai simita su kai kaino khara ukibani asumna hainari matamda labuk adongi matai thangba sarugadom da laijiba mangpham da kari gumba posak ama law khongduna tawbagi khonjela mata ba horaklei aduga mangpham gi maning thangba sarugadom da su makhol mayama mata ba yamna horaklabani haudong ani khak yamna kana siknaraktuna mangpham gi maning thangba sarugadom do sabdra yamna tawraklei maduda khusi kari no haidana khusi mangpham thangba maike somda yenglei asumna hek yengluba matamda nupi ama sumangpham thangba sarugadomda nupi gi saban oina tawba nupi ama gi matawgumna leplaga leibado madu Sanathoini urakpani mahaksu madu uruba matamda masasi khangki kirakle haidana gari si start khangawa horaga thawrasi haidana hairakle madudagi gari si di start hoba yakhidre aduga kamai tawgadoribano hairaga hangluba matamda Sanathoina sungna hairakhi itaw gari du illaga laglo aduga ne aswaisida kekeno dukan khara leibra yengsi aduga semlaga thauba yabra yengsi asi hairaga gari se prap aikhone illaga lakle adubu aigi gari si tung thangba sarugodom da kana gumba misaga manaplaga lakpa gumna gari si inba matamda suki matik yamna lummi tung thangba sarugodom da su imanaba mamuk ilak ibani imanaba dun hairakhi kaino nangi gari si asuk yamna lummi basi tung thangba saruga somsida su suru nairaga lakpa gumna makhol yamna tarai maduda isu khangdi haidana imanabadudha hairami imanabasina as pura beranida nong phadokak thabal lakpasidi pura bera yamna kari sidi as bhai aisu khangdri tawri bapum namak singasita singta singna mafam jaga si lai gitingi ama tawrabra hoi bhai tawram basu yana lai ado asai gi angan basida dukan khara taba main road ki jaga de yoraklaba matamda amuktang kai keno khara kaida yada banoi bodu yengthoksi hing thenglak matam asida workshop changlagai khusu semgani haiba sulaiti as onthokpa gi matawnida asi hairaga gari si ilakpa matamda gari gi maning thangba saruga somsida kana gumba misagama ngangba gumna makhol khara su tarakpani madudai khusu gari no haidana tunglai tholaga hek yengloba matamda tung thangba saruga somsida khusi maning oirapna nupi amakhak nganglaga salibado khusu raklei masa pumbasi pumam hekta mamlaga muksuk muba makhaya khusi uri thabal mangal laga oisilai thabal mangal aduda nupi asi urakpani maduda lairiba imanaba Sanathoi asi sumadu uruba matamda gari gi mangal light ado kapsille madu kapsila basu imanaba Sanathoi gi mahaki masasi kithi kirum tawra malai
nupido mangal phanglaba matam haibadi gari gi light mangal phanglaba matamda nupido uba phangde aduga light tu muthatlak matamda thabal gi mangal da nupido mayek sengna musinba makai uba phangle mataudu da khoi gi sa singak suyam nangaklei tawriba mong matau sing ado kari no haidana isu sa se gari se khara thuna ilaga sala si haidana khoi si gari do yamna kan ilakpani adu butung thangba la iba nupi adu su ai khoi gi sa gi manak tamna suma sum naksilak pugum tawraklei maduda gari iliba imana basina Nitish ai di sa se ki bane yadre kamai toksige ita se saigi sorok se khara lantho ga main road tarabani madu hek taba gai khusu kai keno khara tausi asi hadana main road asi amna wana taraga ai khusi mafam jaga do lanthoraklei mafam jaga do hek yorakpa matam dai khusi sorma pi se khara sang hole ai khune tung lai tholaga yengluba matam da nupi adu di lairamdre maduda imana basana thoina sumna swairaki ai dinga sai makhidi kaya thoina somata thajadabani adu bosi gumba thodok singa sidi ai dinga sina ahan boy ne thengna bani ne isa se on thona kijakreda asi haira gai khoisi mafam aduda isa se kibe mandana dukan thong hangba ma yenglammi asuna dukan thong hangba ma dai khoisi prap sangsilaba matamda dukan da gi suru masai amamam lairami aduga dukan do gi mapu aduda khoisi masigi laiba lambi sigi matang da khara kai keno khara hangluba matamda dukan phamliba dukandar ahladuna suna swaibi rakhi inauksa mafam jaga sida na koina si lalaga lai sina khoi kai thengna rakhe tamo mafam jaga sing nupi ama ai khoi gi tung sida dum inarak pagumna makhol khara sutarak pani nupi duna kai tawra kasu thodok padi amata tawrak tre tamo adubu sasia ki khang kaya marom ama nanghalle adu tamo mafam jaga sida kai thodok thokhiba ga laibage inauksa nakhoi hing na halai basi naraibak yamna pharabani mafam jaga sida lalaga heksa luba matamda nupi ama tha kharagi mamang da gari accident thoktuna mafam jaga sida lekhidabani maduda khoina kedobada accident tholaga sikhibano hairaga hangluba matamda dukan phamliba yambasina suna hairakhi nupi masa se sorokta salingai matamda tungthangba saruktagi gari na set thuraga mahakse sibani hai gari truck na taklaga sibani hai aisu kaya thoina akupadi amata khangbadi leiteda sumna hairakpa matamda imanaba mayam sing asi su kithi kirum tawraklei mafam jaga si kanagumba amata mahaki gari accident thokraba matamda lanba matangam nadrabani mafam jaga sida yemo chathok chasin toba matamda hanadi kasu thudokpa amata khanaramdabani adubu hojikti mafam jaga si chathok chasin toba matamda khudong thiba kaya marom ama nangba horabani lambi lakpa matamda nupi ama sorok mayai sida thatlaga khut khalaga khamlai haiba khara ya aduga sorok mayai sida nupi ama tuba samlaga sakhiba yawi hai hon khonglaga satragadi mafam jaga si khara khudong thiningai oibani asuna dukan phamliba yambasina hairaklami ai suwari singa se taraba matamda yumda halakle aigi gari da tongliba imana basana thoina bai mafam jaga se khuna lanthol ansin tawraga salubasi on thokpanida maduda aina ngasaina haidra mafam jaga si nupi ma lanthol ansin tawraga sakhiaidana hoini yarisi yum yonaba khara thuna thawrasi haidana yum yauri imana basana thoisi sumahaki mayumda thanamle aduga imana basadananda du sumahaki masa singauba khara phare haidana mahaki gari do pulapuna thomina duna lakle ibani tawraga asumna imana basadananda si mahaki mayumda thawjalaga lehoraba matamda aisu yumda lakle adubu nonga laklaba matamda imana basadananda si mahaki masa si gyamen ta daba makai soirol yamna lole haidana mahaki masa si mahaki mamaga babaga na kaurakpani maduda ai supra prap salaga yingluba matamda ngarang ai khun urakpa pumnamak singadu madugi mongi type ta imana basadananda si yamna kire haidana masilda pungsolda solami asumna solamba matam maduda ai se kadauba yauragi haidana sadananda ibani si yawari watai khara sanagi haidana tauba matamda sadananda mahaki masada laigi tingi nusi khara laibagumna nang sungarang ai ukhibana tra hairaga noki tauraga yamna kiraba saktam amada oirakle maduda isu isasi kithi rum tauraga imana basadananda da bhai se amukta gyan tana potharaga wari watai khara sanasi sadananda si mahaki masa so lakna phana ngamdre maduda babana ibungo lagi tingi kekeno khara khangba maiba ma kauraga yengsi natraga di yaroi dauri hairaga maiba ma kauraga khoisi yenghanbani
Asumna yenghanba matamda imanaba Sadanandasi mahaki makhut ase tap launa pairi. Maibaduna so asumna hairaki. Sidi fattaba nupi amagi thawaina hek changkhredana. Mahaki masasi ngarang nakhoi manga sakhiwadu maduna maram oiduna lambi asi khudong thiningai nakhoi gi nasada nanghanbani. Lambi chapa matamda nupa manga sapasi pharak yan matabani. Oza ado phanaba mungtang oza na yengbidragadi Panida mahakna apamba posai singse khara pitholagada dum yanida. Asumna maibaduga wari watai khara sanaraba matungda yeling thadokpiyo haidana yeling thadokle. Madugi matungda kaisu thuidokpa amatasu tawkhidre. Imanaba Sadananda se mahaki masasi su pungtekte e pungna nare haidana mahaki masase gyan tarakpa matamda hairakpani. Mamita su kai keno ngarang ukhiba mayam pumnamak singado loina urakle haidana mahak su kai keno khara pawok tamlakpani. Masigi matungda aikhoisu lambido amu hana thabal kaikara kumhai rauk chapa matamda aikhoisu amu hana sakidre. Mafam aduda sengna hairabada ikok koksarabasu yengba matamda yamna kiningai oiba lambi ama khangni. Haujikti mafam jagado laigi tingi kaikeno khara tongmalakpa haibadi laikagi miyoi singna kaikeno khara thengnaba hemalakpadagi kaikeno khara tawthoktuna laigi tingi khoram khraba matung haujikti makha tana matasu tawdre hai. Adu oirabasu makha tana madugi mafam jagado aikhoisu sapatandana muhana sakidre. Kumai harauk sakadaba oirabadi atopa lam jagadagi oina phawdolaga aikhoisi lambido khara koiraga chale. Lambido sambudi sami haibabu aikhoina thengnakiba matamdudagi hauna aikhoisi lambi chathok chasin tawba matamda isase kithi kirum yamna tawkhrabani. Masigi matungdagi aikhoise kaisu thuidokpa amatasu tawkhidre. Thabal chatlabasu atopa jagado oina chale. Wari ase matang asida losinjare. Wari ase nungai birabadi like amadi subscribe share tawbiramo haiduna haijari. Aduga amana adom sada thokpa sengba wari singlai biragadi aikhoina pithokchariba WhatsApp number asi masida wari ado thabiraknabani singjari. Phare mayam adudi ngasigidi matang asida losinjarage mathangi wari da mohana thengnarasi. Ima laibakna yai phare.